БӀонах лазий алахьа зим дешнаш ду тӀаккха. Делахь хӀара бӀов хӀинца шишина гуш ю, хӀара дуй хьуна, тӀаккха хӀара дуй хьуна, делахь, дуьххьара, тӀаьхьо жима, тӀаьхьо дуьйладелла дара, всё равно бӀов яц. Кадаьккхина. ХӀара бӀов муха йина хьуна аьлча, хӀума лоху яц, товш ю, хаза нехан санна шуна гуш ю хӀара. ХӀара бехаш болчу наха йина яц. Да, и ду коьрта. Мишка нах вовшах ахча а тоьхна. Иштта йина бӀов ю хӀара дуй хьуна. Дела реза хуьлда. Тайпа дуй цара, аренций, ломций, массара дуй хьуна. ТӀаккха иштта метте, хӀара меттиг билгал а яьккхина. Иштта тӀаьхьенна, тӀаьхьенна аьлла. Иштта дӀайолу поколенина аьлла. ТӀаккха меттиг, и шуна меттиг ма ю хӀара, юй тӀаккха? Дера ю хӀара, шуна меттиг хӀунда яц, шуна меттиг цара, шуна меттиг тӀехь бӀов хир ма яц, хьуна ца хаьа дуй хьуна. Хьайн меттиг тӀехь юьйтур. А? Да, бӀов дан кӀет вац хьо. Вообще, кхетам болуш бер ду хьо. Ай, и хӀума.